Bueno, hoy me he comprado esto, que es una glowing stick de LEDs. Normalmente suelen ser de el luz química normalmente, pero esta no. Esta era más barata. La tienda de AIRSOFT. Está comprada en airsoft.es. Si se le da una vez, es una linterna. Si se le da otra vez, es tipo luz química. Alumbra bastante. En la cámara no se nota, pero alumbra bastante. Y si se le da una tercera vez, hace modo parpadeo. Esto en una sim nocturna o dentro de CQB. Yo creo que vendría muy bien a la hora de los muertos y tal. Que se suele utilizar el rojo, pero naranja no. O sea, no importa utilizar naranja en vez de rojo. O también se utiliza para marcar zonas. Así. Y se marca. Porque, a ver, por ejemplo.